Āinwōt aō ba, naan eo an rainin ej juon mour in tōmak eo ej eddekḷọk. Juon mour in tōmak eo ej eddekḷọk. Ri Kristian ro, bar juon alen, mour in tōmak eo ilo kwe ej aikuj in eddekḷọk. Ejjab aikuj in dik wōt. Bwe jet iien ke rej kūr kōj ñan kōṃṃane jet men ilo ad eklejia, eḷaptata jar ippān ri nañinmej, jet iien jepere. Bwe kōnke ej ekkar ñan joñan tōmak eo epād ilo mour eo aṃ. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj juon eo eḷap an katak naan in Anij im jar, riiti im likūri im bōk kuṇaaṃ ilo iien iaio ko an eklejia, kwōban juon eo eban jenliklik, kwōnaaj juon eo enaaj wōnṃaanḷọk ilo jerbal an Anij. Kwōnaaj juon eo ej eddekḷọk, imaroñ in ba, juon eo epidodo an eddekḷọk mour in tōmak eo an. Bwe kōnke ejjeḷọk men in kapakpak, ejjeḷọk men in kōllabūrbūr ñan juon eo eḷap an iọkwe bwe mour in tōmak eo an en eddekḷọk. Ij bwilōñ kōn juon iien Jisōs ekar jino jerbal in ministry eo an. Ekar ilọk ñan ippān armej ro an im juon men ekar bwilōñ kake ilo an kar kwaḷọk ñan armej ro, ekar ba, koṃwin ukeḷọk bwe aelōñ in lañ epaak. Im kwōlo ilo aolepen ro ilo nukun, ilo town eo an, make raar jab tōmak gospel eo. Raar jab roñjake. Im Jisōs ekar bwilōñ kōn er, ear ba, armej rein rejjab tōmak. Ejjeḷọk tōmak ilo town eo an Jisōs ke ekar kwaḷọk ñan er. Im ear bwilōñ. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ewōr juon group in armej ikōṇaan bōktok im waanjoñak kake er im rekar. Im ij tōmak ke ej aikuj in eñin waanjoñak eo kwe im ña āinwōt jet ri tōmak. Jej aikuj in ḷoore. Jej aikuj in kōṇaan. Ej aikuj in juon kōṇaan eo ekije urur ilo mour eo aṃ. Amen. Juon desire eo elukkuun naaj burn ilo kwe. Ejjeḷọk men in kōbōjrak eok jān aṃ kōṇaan eddekḷọk ilo jerbal an Anij. Amen. Jen leḷọk ṃōk bwijin kabbokbok ñan Irooj kōn tōmak eo aṃ im tōmak eo aō ej aikuj in eddekḷọk. Kwōmaroñ kajjitōk rikaki, tōmak ta ṇe kwōj kōnono kake? Tōmak ilo Irooj Jisōs Kraist. Amen. Eo me Paul ekar ba ñan ri lale prison eo, ke ekar ejjeḷọk kōjatdikdik. Im ekar pojak bwe en bōk mour eo an. Ekar reiḷọk im lo ejjeḷọk armej rekar pād ilo prison eo. Paul im Sailas ke raar nōbar, Baibōḷ ej ba ekar ṃakūtkūt foundation ko an prison eo. Im aolep chain ko im lokjān ri kalbuuj ro rekar wōtlọk ñan laḷ. Ñan kaalikkar men in ke ewōr juon Anij emour, im Paul im Sailas rej jerbal ñan e. Im kwōlo ri lale prison in, watchman in ilo term in raan in jen kar ba juon security. Ekwe ekar ejjeḷọk kōjatdikdik ñan e. Ekar bwilōñ im ekar ilbōk ke ekar lo an kōjām in prison ko peḷḷọk. Im ekkar ñan kien Rom, juon eo eban ṃan im tiljek an lale juon, āinwōt juon rebar. Im eban kajejjet jerbal ko an im eban eṃṃan. Im enaaj ko ri kalbuuj ilo jikin kalbuuj ko, penalty eo ej mej. Im eñin unin an kar ḷein kotak jāje eo an. Im pojak bwe en mour e ñan laujeen im Paul ekar reiḷọk, im ekar laṃōjḷọk jān ettoḷọk im ear ba, jab bōk mour ṇe aṃ. Im ña ij tōmak ke eñin message eo ñan aolep ro me rej pojak in bōk mour aer. Jab bōk mour ṇe aṃ. Bwe ewōr juon ej iọkwe eok. Ewōr juon ewōr an plan ñan mour ṇe aṃ. Amen. Ewōr juon ej kea kōn kwe. Meñe ro nukuṃ im ro jatūṃ im ro ṃōttaṃ im ro me repaak eok tata im rej eḷḷọk jān eok jet iien. Ak ikōṇaan ba ñan kōjeañ ke ewōr juon Anij ej kea kōn kōj. Ewōr juon Anij emour im ej kea kōn kōj. Ej iọkwe kōj. Ej lo eok ñe kwōj wōtlọk. Ej lo eok ñe kwōj jeraaṃṃan. Ej lo eok ñe ejjeḷọk men ippaṃ. Ej lo eok ñe ewōr men ippaṃ. Ej lo eok ñe elōñ aolep men ko remme kwōj kajjitōk ippān. Im kwōjeḷā ta Anij in aṃ ej kea kōn kwe. Ewōr an itok limo kōn mour ṇe aṃ. Ejjeḷọk ewōr an itok limo ilo mour ṇe aṃ jān Jisōs. Jisōs ewōr an itok limo. Kwōmaroñ ba, rikaki, ña juon armej ij jañin oktak. Ña ij jab juon ri tōmak. Ewōr ke an Jisōs itok limo ippa? Lale ḷeo ilo debwāāl eo. Lale ḷeo ekar kajjitōk im ba, Irooj, kwōn keememej eō ilo aṃ aelōñ ñe kwōnaaj jepḷaaktok. Jisōs ekar jab ba, o. Ear ba, rainin kwōpād ippa ilo paradise. Im eṃṃaan in me ilo prison ekar pojak in mour e jāje eo an ñan laujeen im bōk mour eo an, commit suicide ñan e, Paul ej ba, jab bōk mour ṇe aṃ. Bwe kōm aolep im pād ijin. Kwōjeḷā ke ḷein ekar reiḷọk im lo, ekar kajjitōk ba, bōktok meram ñan ijin ij pād ie. Ke ekar bōktok meram ekar lo ke ejjeḷọk juon ri prison ekar jako. Meñe Paul im Sailas, armej ro Anij, armej ro me ḷein ekar ṃan er im ekar deñḷọk er, im ekar, koṃ jeḷā ewōr jorrāān ej waḷọk ilo likin Paul im Sailas ke rekar deñḷọk er. Eḷak ta ear waḷọk, ḷein ekar kajjitōk. Irooj rere, ta eo in kōṃṃane bwe ña in mour? Ilo bar juon wāween ba, ikōṇaan mour ṇe amiro. Mour in tōmak rot eo ekar pād ippān Paul im Sailas, eo me ekar ta rekar kōṃṃan nana ñan erro ak erro kar jab ukōtḷọk ilo nana. Jet iien ri Kristian ro ikōṇaan ba ñan kōj ke mour in tōmak ke ejjab ukōt nana ñan nana. Baibōḷ ej ba jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Jekdọọn ta eo enaaj waḷọk ñan mour eo aṃ, enana wōt, jab ukōtḷọk ilo nana. Mour kōn eṃṃan. Amen. Paul im Sailas erro kar ba ñan e, tōmak ilo Irooj Jisōs Kraist im kwe im ro nukuṃ koṃ naaj mour. Amen. Eñin message eo ñan aolep armej ro rej pukot mour im rej aikuj uwaak ñan mour im rej kajjioñ in bōk mour ko aer. Ikōṇaan ba ñan kōj ke uwaak eo in, Jesus is the true answer. E eo ej uwaak eo ñan mour. E eo emaroñ in kōrḷọk eok jān lokjak ko aṃ. E eo emaroñ in bōkḷọk jerọwiwi eo aṃ im lewōj ñan eok im kōdikdik eok juon mour ekāāl, juon mour eṃṃan, juon mour in wōnṃaanḷọk, juon mour in mour ettā. Jisōs emaroñ in lewōj mour in ñan kwe. Problem eo in, jej jab kōtḷọk ñan e. Jej aikuj kōtḷọk mour ro ad ñan Irooj. Amen, armej ro an Anij? Jej aikuj leḷọk ñan e. Jet iien ke jej jab maroñ in control e mour ko ad, Jisōs emaroñ in bōk mour eo aṃ. Im emaroñ in ukōt mour eo aṃ im lewōj ñan eok juon mour eṃṃanḷọk. Emaroñ ba rikaki, mour eo ña ij pād ie eṃṃanḷọk. Ewōr tala. Ewōr aolep men ilo mour in. Āinwōt ejjeḷọk men ña ij aikuji. Lale ri-ṃweiie eo im Lazarus. Ekar jab aikuji Anij, mekarta ekar jeḷā kōn Anij. Ewōr iien eṃṃan ñan e bwe en jeḷā ke en jipañ Lazarus āinwōt juon ri-jerbal. Ak ekar jab, ear enjoy mour. Jeraaṃṃan, ṃōṃan, im juon iien Baibōḷ ej ba, erro kar mej, Lazarus emej, im ri-ṃweiie eo kar mej. Ānbwinnierro aolep rekar mej. Jeraaṃṃan in ñan kōjeañ armej ke jet iien jej ḷōmṇak en etto adeañ mour. Ak jenaaj mej juon iien juon raan. Amen. Jenaaj jako, ri-kwaḷọk in jān ṃaan enaaj mej juon iien. Amen. Ak kaṃṃoolol Anij, Baibōḷ ej ba, kwōj aikuj in bar ḷotak. Juon ri-kwaḷọk ear kwaḷọk naan in, eṃṃanḷọk ḷotak ruo alen im mej juon alen, jān ñe ij ḷotak juon alen im mej ruo alen. Kwōmaroñ kajjitōk, rikaki, ta meḷeḷein ḷotak ruo alen im mej juon alen? Ḷotak ilo kanniōk juon, im ḷotak ilo Jetōb. Eo me Jisōs ear ba, you must be born again. Kwōj aikuj in bar ḷotak. Im Nikodimōs ekar kajjitōk, kwaḷọk an rikaki ilo an eṃṃan, juon kwaḷọk eṃṃan. Ta eo in kōṃṃane, kwe rikaki eṃṃan? Jisōs ej ba, kwōj aikuj in bar ḷotak. Mekarta juon eo me etijeṃḷọk ilo naan in Irooj. Ak Jisōs ekauweik im ba, Nikodimōs, aṃ jeḷā naan in Anij eban bōk eok ñan aelōñ in lañ. Kwōj aikuj in bar ḷotak. Nikodimōs eilbōk, ekōjkan aō bar ḷotak? Ta ij aikuj bar deḷọñ lọjien jinō bar ḷotak ke? Jisōs ej ba, jab. Men eo eḷotak jān kanniōk, ekanniōk. Im men eo eḷotak jān Jetōb, Jetōb. Im kwōlo kwōj aikuj bar ḷotak ilo Jetōb. Eñin unin aō ba, born again ruo alen im mej juon alen. Meḷeḷein mej ilo ānbwinnin. Juon wōt alen im mour indeeo ippān Anij. Jān ñe kwōj ḷotak juon alen im mej ruo alen. Kiiō kwōn kajjitōk, rikaki, ta meḷeḷein? Ḷotak juon alen, mej ruo alen, ḷotak ilo kanniōk juon alen, mej ruo alen ej meḷeḷein kwōmej ilo kanniōk im mej ilo Jetōb. Juon wōt iien. Eo me Jisōs ekar kōmeḷeḷe ñan ri-kaḷoor ro an, ekar ba, lale kwaar mijak armej ro me rekajoor, ro me remaroñ in ṃan ānbwinnim ak reban ṃan aṃ. Kwōn mijak Anij eo me emaroñ in ṃan kanniōkūṃ im emaroñ in ṃan aṃ ilo juon wōt iien, joḷọk ṇa ilo Kena. Kena ej ilo juon jikin kijeek, type in hell. Ekwe Baibōḷ ej ba jej aikuj mijak Anij. Im eñin unin aō ba, eṃṃanḷọk born again ruo alen im mej juon alen. Jān ñe kwōj ḷotak juon alen im mej ruo alen. Bwe ñe kwōlo, ñe kwōnaaj mej jān ānbwinnin im kwaar jab oktak ñan Irooj, im kwōnaaj ioon mej eo kein karuo, meḷeḷein jepel jān Anij indeeo. Kwōnaaj eñtaan, kwōnaaj bwil, kwōnaaj ñilaḷḷaḷ. Āinwōt ri-ṃweiie eo ikar waanjoñak kake keḷọk. Ri-ṃweiie in ekar jeraaṃṃan eṃṃan mour an ilo mour in. Ak kwōlo ilo hell ejjeḷọk jeraaṃṃan. Kwōban bōk men ko ṃweieṃ, kwōban bōk jeraaṃṃan ko aṃ, im ainiḷọk ñan hell. Kwōban. Ejjeḷọk men kwōnaaj bōke. Ri-ṃweiie eo ekar jab bōk jeraaṃṃan ko an im jeraaṃṃan ko an im bukmuñ ko an, meḷeḷe eo an im jeḷāḷọkjeṇ an, raar jab jipañe ilo hell. Ṃool eo in, kaṃṃoolol Anij kōn jeraaṃṃan im bukmuñ im ṃweiie im jeḷāḷọkjeṇ im meḷeḷe. Men kein jej aikuji. Ak without Christ, they're nothing. Ṃool eo in, ibūrobuj in ba. Ak iaikuj ba, āinwōt aō ba, āinwōt juon ri-kwaḷọk, iaikuj kwaḷọk ṃool. Iban kwaḷọk ṃool, ejjeḷọk tokjān aō jutak ijin ṃaan. Ña ij jab entertain, ikōṇaan kwaḷọk ṃool ñan armej. Bwe jouj im juon raan ijeḷā ke inaaj jutak imejin ṃaan ej mejān Anij im ekajet, renaaj ekajet eō. Ekōjkan aō kar kwaḷọk. Ikar ke kwaḷọk ṃool, ak kōta ikar kattoñ wōt koṃeañ. Eñin unin ad kwaḷọk ṃool. Amen? Ṃool eo ej aikuj waḷọk. Im jet iien ke kwōj ilbōk im emaroñ kōṃweier eok. Ak that's the truth. Kwōj aikuji. Renaaj jipañ eok. Bwe juon iien juon raan, ñe kwō itok ñan jerbal in kwōnaaj ba, kaṃṃoolol Anij bwe ikar roñjake gospel eo. Iar roñjake ṃool eo. Amen? Im ri-ṃweiie in, āinwōt aō ba, ekar jab jeraaṃṃan, ekar jab ṃweiie ilo hell. Baibōḷ ej ba ekar jañ im ekar ñilaḷḷaḷ, ekar laṃōjḷọk ñan ubōn Ebream. Ear kalimjek Ebream, ba, Ebream, kwōn jilkintok Lazarus bwe en katuḷọk pein bwe ilo dān im likūt ilo lo bwe ij pād ie ebwil. Ta Ebream eba ñan e? Nejū, aolep raan in aṃ mour ilo laḷ, ewōr aolep men ippaṃ. Ak ekar lack e juon men. Ear lack e Jisōs ilo mour eo an. Im āinwōt aō ba, ejjab nana men kein, relukkuun eṃṃan. Kwōjeḷā kwōnaaj kobaikwa Jisōs ilo men kaṇe im jañ bōk ilo mour in im maroñ in ba, im jañ Irooj kōjeraaṃṃan eok kaki. Wow, elukkuun ej juon men eṃṃan. Ak men kein without Christ, ibūrobuj in ba, ak ṃool eo in, eñin men eo Baibōḷ eo in ej ba. Amen? Eṃṃan men kein, ij jab ba enana, ña ilukkuun 100% ña support e. Ij jutak likimi ilo ami pukot men kein. Ak āinwōt juon ri-kwaḷọk, āinwōt Noah ilo tōre ko an. Ekar kwaḷọk ṃool ñan armej. Im ṃool eo ke ejjeḷọk bar juon naan ña ij kwaḷọk kake, ij kwaḷọk kōn naan in Anij. Amen? Eo ke tōmak eo ej eddekḷọk, rikaki Elmen, tōmak in. Tōmak eo ej eddekḷọk. Rikaḷoor rein rekar kajjitōk ippān Jisōs juon iien. Eṃṃan bwebwenato in. Ke Jisōs ekar katakin er im rekar roñjake, juon iaan rikaḷoor ro ekar reiḷọk im ekar kajjitōk ippān. Im ekar ba, Jisōs, kwōn kaḷapḷọk tōmak kein am. Amen. Kwōn kaḷapḷọk tōmak kein am. Meḷeḷein bwe ejjab, kwōlo mour in tōmak ejjab bōjrak wōt ilo iien eo kwōj ukeḷọk. Amen. Bwe āinwōt an Baibōḷ ba, tōmak ej itok kōn roñjake im roñjake naan in Kraist. Tōmak eo aṃ ej eddekḷọk. Amen. Im rikaḷoor rein rekar kajjitōk kake, Irooj, kwōn kaḷapḷọk tōmak kein am. Iọkwe bwe en kar āindein, im eñin, āinwōt aō ba, waanjoñak eo eṃṃantata kōjeañ maroñ bōke ippān rikaḷoor rein. Kōjeañ en arier, kōjeañ en kōṇaan passion in ekar pād ippāer. Eo me rekar reiḷọk im lo ippān Jisōs im rekar ba, wow, eṃṃan wōt an Jisōs tōmak. Eḷak tōmak, juon iien koṃeañ ej keememej ekar kiki ilo wa eo. Aolep ḷōṃaro me rekar lo men in bwilōñ ko rekar ilbōk. Bwe ekar buñḷọk ko reḷap im kōto. Im rekar jino im pere, rekar meḷọkḷọk ke ewōr juon Anij ej pād ibwiljier. Ej kiki ippāer eañ. Amen. Jet iien ke eḷak waḷọk men ko repen ilo mour in, epen ad lo Anij ilo mour ko ad. Epen ad lo Anij ke ej pād ippād. Im ekar āindein men eo ekar waḷọk ñan rikaḷoor. Situation eo ekar waḷọk ñan er, ekar āinwōt in. Raar lo men ko me rekajoor ilo mour in, kōto ko im ḷañ ko rekar kalimjeke. Im meḷọkḷọk ke Kiiñ in kiiñ raṇ, Irooj in irooj raṇ, Anij eo ekar kōṃanṃan ḷo ko im ḷañ ko, rekar meḷọkḷọk ke ej pād ippāer eañ. Raar jino im pere jān an kiki. Amen. Kwōjeḷā ta ej ba ñan e, Irooj kwōn jerkak. Kwōn jerkak bwe kōm nañin jako. Amen. Ikar roñjake juon ri kwaḷọk eo ear ba, eṃṃan naan in, ij tōmake. Anij ej lọmọọren eok ilo iien eo kwōlukkuun in maat aṃ maroñ. Im ej kwaḷọk aiboojoj an ñan kwe. Ejjab bwe en kōmej eok, bwe Anij emaroñ kōṃṃan men otemjej. Ak bwe en kwaḷọk ñan eok ke ejjeḷọk aṃ maroñ, kwōj aikuji e. Amen. Jet iien jekōṇaan lōke, jekōṇaan lōke maroñ ko ad. Ewōr juon al jej al kake, jab atartar ioon kajoor eo aṃ. Amen. Atartar ippān Irooj bwe ej iọkwe eok. Jisōs erūtto im kalimjek Piter im ba, etke koṃeañ ej pere? Amen. Jet iien āinwōt aō ba, kōjeañ ḷọk ioon men kein jemeḷọkḷọk ke Anij ej pād wōt ippādeañ. Ta ej eñin men eo Baibōḷ ej ba ke? Āinwōt annañ ej ḷoor eok. Amen. Āinwōt annañ iaan bwij maroñōṃ. Āindein an Anij ḷoor eok. Āindein an Anij kōjparok eok. Im ej ba ilo naan ko an ke jilkintok an enjeḷ in kōjparok kōj. Im ej iọkwe eok, ej kōjparok eok jān men ko reppen. Jet iien ke āinwōt aō ba, epen ad loe. Ak mekarta, Anij ej jañin oktak. Ej pād wōt itūrūṃ, ej iọkwe eok, ej kōjparok eok, ej protect eok jān aolep men in kauwōtata. Eḷaptata jān an ri kōjdat eok kọọte mour eo aṃ. Amen. Ejjeḷọk an tebōḷ maroñ. Jouj im lale ilo 2 Tessalonika. Kōjeañ ṃōk elōkḷọk Baibōḷ ko adeañ. 2 Tessalonika 1 jebta. Ewōr jete im jaar loe, ña inaaj riit tok jān ukok kilmeej e. Ukok eo ṃokta. Ej ba naan kein. 2 Tessalonika 1 jebta kab 3 eoon ej ba, eṃṃan kōmin kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ. Ej kōnono ñan eklejia eo ilo Tessalonika. Im ej ba, kōmin kaṃṃoolol Anij kōn koṃ, ro jatūm, ekar āindein bwe ami tōmak. Point eo ṇe Paul ej kōnono kake. Bwe ami tōmak ekanooj in ta? Eddekḷọk. Amen. Ta ej eñin men eo kōjeañ kōṇaan ke? Bwe tōmak eo ad en eddekḷọk. Ilo Full Gospel Church, aolep member ro ie, ri tōl ro ie, ren eddekḷọk tōmak ko aer. Amen. Ekwe eñin men eo Paul ekar jejeḷọk ñan er. Ej eñin jeṃḷọk ijin, ej wōnṃaanḷọk wōt ba, bwe ami tōmak ekanooj in eddekḷọk im kajjo iaami otemjej iọkwe doon ekanooj in ḷap. Amen. Kwōjeḷā ta in men in ej jiroñ e, ej kwaḷọk ñan e ke juon in eklejia ekar jaje katauni doon. Raar jeḷā iọkwe doon, raar jeḷā kalōk doon, raar jeḷā iọkwe doon, rekar jab juon doon, rekar jab bwijjeḷọke doon, rekar jab ruruwe doon. Amen. Ikar roñjake juon rikaki ewōr jilu kain iaḷan communication ko. Telecom, ta eo juon? Telecom, ta eo juon? Telephone. O, jab Telecom, a joḷọk bōd. Ta ṇe etan ba? Ruo men in communication ko rej waḷọk ippān armej. Āliktata ej tele woman. Im jet iien āinwōt aṃ kōṃṃan, kōrā ro rejeḷā, rekōṇaan kōnnaan. Aolep iien rekōn kōnnaan. A Paul ej nōbar eklejia in bwe ejjab eṃṃaan wōt, ak kōrā. Eo me ej waḷọk enañin eḷap ṃōjṇọ in ippān elōñ kōrā, Paul ej nōbar er. Amen. Im ba, ami iọkwe doon ekanooj in ḷap. Meḷeḷein bwe rekar jab dike doon. Ro ej kar ḷōmṇak āinwōt juon. Kwōlo iọkwe ke ej kwaḷọk unity. Amen. Juon men eo me ej waḷọk jetōb eo ilo eklejia ilo Tessalonika ke rej jab bōro jepel, rej bōro juon. Bwe kōnke iọkwe, kwōlo iọkwe ej kūtbuuj bōro juon. Juon wōt ḷōmṇak ippān doon. Amen. Wōnṃaanḷọk, ejjeḷọk ej wanliktak. Ejjeḷọk neutral ilo jerbal an Anij. Amen. Ewōr wōnṃaanḷọk. Baibōḷ ej ba, kwōn bwil ñe kwōj bwil, kwōn ṃōḷo ñe kwōj ṃōḷo. Bwe ñe kwōnaaj bwil im ṃōḷo, inaaj eṃōjaakeḷọk eok jān lọñiiṃ. Amen. Jisōs in ej ba ilo bok in Revelation. Juon eklejia ilo bok in Revelation ekar bwil im ṃōḷo. Ekwe ejjab eklejia in ilo Tessalonika. Rekar jet eklejia eo imaroñ ba raar kijeurur ilo Jetōb. Raar yokwe doon. Ḷōmṇak kōn doon. Juon wōt aer ḷōmṇak. Ejjeḷọk an ḷōmṇak kōn er make, ro ej kar ḷōmṇak kōn doon. Amen. Jet iaan men ko ej waḷọk ilowaan eklejia, ej problem eklejia ke jet rej ḷōmṇak reṃṃanḷọk jān bar jet. Ejjab āindein. Jisōs ekar jab ba āindein. Ej aikuj juon wōt ad ḷōmṇak. Amen. Jej aikuj bōro juon, bōro kuk, yokwe doon. Bwe yokwe ej kalbubu elōñ ta? Elōñ ta? Likao ekar jikuuḷ eṃṃan. Elōñ jerọwiwi. Meḷeḷein yokwe ej kalbubu elōñ bōd. Meḷeḷein bwe yokwe ej defeater of dike doon. Amen. Yokwe emaroñ kaluuj jepel bōro. Yokwe emaroñ kaluuj dike doon. Yokwe emaroñ kaluuj ḷōmṇak make. Amen. Eñin men eo yokwe emaroñ kōṃṃane. Im kōjeañ jab neglect e yokwe. Yokwe ej aikuj in ḷapḷọk ilo eklejia eo. Amen. Kōjeañ practice ilowaan eklejia in im āinwōt eklejia eo Paul ej ba, ña ij nōbar koṃeañ kōnke tōmak eo ami eddekḷọk, im eḷaptata mour in yokwe ekanooj in ḷap. Amen. Jen yokwe doon. Juon etaun raar jeḷā kotak doon. Amen. Ejjab juon etaun kwe etal im bar bwijjelokeḷọk wōt, kōtaunḷọk wōt. Amen. Jetōb Kwōjarjar ejjab kōtaun kōj. Jetōb Kwōjarjar ej jipañ im ej ḷōñjak kōj. Amen. Bwe jen jab wōtlọk. Amen. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk ilo Luk, ejja iuṃwin wōt eoon in me kein kajuon ikar ba. Jilu wōt eoon ko inaaj kōnono kake. Iuṃwin eoon in kein kajuon, ikōṇaan kōnono kōn eoon in ilo Gospel Luk, 17 jebta, kab 5 eoon. Im ro rijjilōk reba ñan Irooj, kwōn kaḷapḷọk am ta? Tōmak. Naan eo ikar quote e keḷọk. Amen. Kaḷapḷọk am tōmak. Irooj, kaḷapḷọk tōmak eo aō. En eñin jar eo aṃ. Amen. Ilo jibboñ, ilo aṃ rujlọk im nukun im prayer meeting, kwōn ba, Irooj, kwōn kaḷapḷọk tōmak eo aō. Bwe en ḷapḷọk aō atartar ioṃ im jab atartar ioō. En ḷapḷọk aō lōke eok im in jab lōke eō. Amen. Kwōjeḷā kain tōmak rot in rej ba, ilo kajin Iñlij rej ba childlike faith. Eḷap an depend ioon baaṃle eo an. Eḷap an depend ioon ṃaṃa im baba ro an. Juon ajri ñe kwōnaaj likūt jolōñ im ba en kewōj bwe kwōn bọuri, eban deny e. Enaaj kewōj. Kwōjeḷā etke? Ej lōke kwe. Ej tōmak eok. Āinwōt juon jemān im jinen. Ejeḷā ke kwōban kowōtlọke. Bwe ñe enaaj kewōj, ejeḷā ke kwōnaaj bọuri kōn aṃ yokwe. Ak ejjeḷọk oktak, Anij ekōṇaan bwe jen bōk kain tōmak rot in. Childlike faith. Lōke im tōmake. Amen. Jet iien kwōmaroñ kalimjeke im ba, emaroñ ke epen. Ak Anij ej pād ippaṃ. Epojak in bọur eok. Jet iien ej ba, itok. Ketok jān ijeṇe kwō pād ie. Jej ba, o, jej jab kōṇaan bwe jemijak. Kwōlo tōmak rot in ej eddekḷọk. Amen. Kōjeañ kōleḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Rijjilōk rein rekar kajjitōk, Irooj, kaḷapḷọk tōmak eo aṃ. Im ña ij rōjañ kajjojo member in eklejia in bwe kwōn jepḷaak jān ijin im kajjitōk ippān Anij ba, Irooj, kwōn kaḷapḷọk tōmak eo aō. Amen. Kaḷapḷọk tōmak eo aō. Ikōṇaan bwe en ḷapḷọk aō tōmak eo. Im juon term ikōṇaan bōktok bwe aolep iien ij roñjake im inaaj jet iien rej kōjerbale ñan kọkkure kōjeañ ri Kristian. Im rej ba naan eo bwe en baj ḷap wōt aṃ kōttōmakmak. Aet, naan in Anij ej jab bōktok ke jej aikuj in ri tōmak. Amen. Ale kwaar town kōn naan rot in. Eḷap an ḷeeṇ kōttōmakmak. Eḷap an lijjoon eṇ kōttōmakmak. Kwōj kōṃṃane ñan e. Jet iien ke armej renaaj ba kodiak eok. Amen. Ta ej jab eñin men eo ekar waḷọk ñan Devid ke, ke ear eb iṃaan tōptōp in bujen eo. Amen. Kar ippān Michael, ekar reiḷọk im kajjirere kake. Eñin juon eo epaak, enaaj kar support e, enaaj kar yokwe, enaaj kar jutak likin, ij tōmak enaaj kar bar eo juon ej ettōrtok im eb iṃaan tōptōp in bujen eo. Kobaḷọk ippān karijeran Devid im ba, ijeḷa etke ewōr unin an Devid eok. Ak ekar jab. Enañin ḷọk kar eo ippān Job. Rejaje jutak likin ḷōṃaro ippāer. Men jet iien ke ej waḷọk ilo jerbal an Anij, ij jab ba bwe aolep iien. Jet iien kōrā ro rej kōbbweer eṃṃaan ro. Jet iien eṃṃaan ro rej kōbbweer kōrā ro. Men. Ak Devid ekar ba, jekdọọn ta. Men. Jekdọọn ta. Ak enaaj ḷapḷọk aō kōṃṃan kōl ñan Irooj. Amen. Āinwōt aō ba, ñe renaaj ba naan in im ba kwe eḷap aṃ kōttōpar, enañin attitude eo. Jekdọọn ta eo kwōnaaj ba. Ak enaaj ḷapḷọk aō kōṃṃan kōl ñan Irooj. Enaaj ḷapḷọk aō leḷọk, enaaj ḷapḷọk aō jitḷọk, enaaj ḷapḷọk aō jar. Enaaj ḷapḷọk aō pukot turin mejān. Amen. Bwe kōnke tōmak eo aō en eddekḷọk. Ekwe goal eo in. Amen. Kōttōpar eo in bwe tōmak eo adeañ en eddekḷọk im en ḷapḷọk. Kwōjeḷā ñe ewōr juon tōmak eddekḷọk im ej wōnṃaanḷọk, eban complain ilo jerbal an Anij. Amen. Ejjeḷọk jetōb in complain eo ekar waḷọk ilo ro nejin Israel ilo abjek eo ilo āne jeṃaden. Bwijin alen aer complain. Rekar ḷoor eṃṃaan in Anij, rekar lo men in bwilōñ, rekar jeḷā kōn Anij, rekar lo elōñ men ko Anij ear kōṃṃane ñan er. Ak rekar complain. Ḷap wōt complain ippāer. Ak Baibōḷ ej ba jen jab āliji men eo ta eo raar kōṃṃane. Amen. Jet iien ke jej kalimjek men kein im jej ba, etke ri Israel ro raar kōṃṃane, ak jej jab kōṃṃane? Jen peḷḷọk Baibōḷ, men kein eṃōj je, bwe jen jab āliji men eo ta eo raar kōṃṃane. Amen. Im enañin aolep iien ña ij roñjake, jet reḷọk bōd rej ba, o, David ekar bar bōd. Aet, David ekar bōd, ak eṃōj je bwe kwōn jab kōṃṃane ta eo ekar kōṃṃane. Jab āliji ta eo ear kōṃṃane. Amen. Kwōjeḷā kwōnaaj jekpen rot in, Anij ej jab kōjeraaṃṃan kain mour rot in. Amen. Okay. Joḷọk, Matu 9:29. Ewōr jet ej pād wōt ippa in ba amen. Innām ej uñūr mejeir im ba, āinwōt ami tōmak, āindein ñan koṃ. Amen. Amen. Okay, bwebwenato kein ej kwaḷọk kōn ri pilo ro. Im rekar itok im kajjitōk ippān Irooj bwe en kemour er. Kwōjeḷā ta eo ekar kōṃṃan bwe eṃṃaan rein ren kōṇaan loḷọkjeṇ? Tōmak eo aer. Kwōlo tōmak wōt, ba wōt im jab eṃṃakūt, ejjab tōmak. Amen. Eñin unin an Paul ba, tōmak eo ejjeḷọk jerbal emej. Ej āinwōt ñe ānbwin ejepel jān an, emej. Ekwe Paul ej kōmeḷeḷeiki. Jabdewōt eo ej ba etōmak, en jerbale tōmak eo an. Im eṃṃaan rein rekar jerbale tōmak eo aer. Raar roñ kōn Jisōs, men eo ṃoktata eṇ ekar waḷọk ñan er. Raar roñ kōn ta eo Jisōs ear kōṃṃane ippān elōñ ri nañinmej, elōñ kain problem in nañinmej. Im raar jab roñ wōt, raar kōṇaan experience e. Kajoor eo ej waḷọk ilo mour an Jisōs. Amen. Koṃ jeḷā Jisōs, jabdewōt ijoko ekar ilọk ieḷọk, ekar wōr juon ao ippān. Ao in kōjeraaṃṃan, ao in kaājmour, ao in kakajoor, ao in iọkwe. Im jabdewōt iien ke armej rej pād ilo presence an Jisōs ke rej lo oktak ilo mour ko aer. Im juon in bwebwenato elukkuun interesting kōn eṃṃaan rein raar pilo. Raar itok kajjitōk ippān bwe Irooj en uñūr er. Im Irooj ekar kōṇaan uñūr er. Kwōjeḷā ke Jisōs ekōṇaan uñūr eok? Bōlen kwōmaroñ kajjitōk im ba, jet iien, rikaki, eṃṃan an Jisōs kōṇaan uñūr eok, jet iien ekōṇaan kōṃṃane ak jej jab kōtḷọk ñan e. Amen. Eṃṃaan rein rekar itok ñan e, eṃṃan bwebwenato kein. Ej ba ilo 29, innām ej uñūr mejeir im ba, āinwōt ami tōmak, en āindein ñan koṃ. 30, im mejeir reloḷọkjeṇ im eḷap an Jisōs kauwe er im ba, lale bwe koṃwin jab kōnnaanōk jabdewōt armej. Jisōs ekōṇaan uñūr eok, im tōmak an eṃṃaan rein ekar ṇa unin bwe ren tōpar kaājmour an Anij. Amen. Jet iien ke ewōr pere im reḷak ba wōnṃaantak ñan jidik ṃaan jet rekōṇaan. Ejjab, elōñ problem ippāer, elōñ nañinmej, elōñ aikuj, ak kwōj jab wōnṃaantak. Jet iien kwōj pere. Bōlen kōnke kwōj ḷōmṇak rikaki rein rej uññūr eok, a ejjab. Anij eo ej uññūr eok. Ej kōjerbal jāpe kein an. Amen. Im ej kōjerbal er, ekōṇaan uññūr eok. Im ñe kwōj roñjake opportunity kein reṃṃan ilo iien jar ñan wōnṃaantak, lale kwaar pere. Eḷaptata jab mijak in wōnṃaan. Im ṃaan rein rekar ba, kōm kōṇaan loḷọkjeṇ. Im jet iien ke ilo mour in Jetōb, elōñ jet rej jab lo ilo mour in Jetōb. Jisōs ekōṇaan kōloḷọkjeṇ armej in, armej rot in. Im ej bōk kōj make bwe jen itok ñan e ilo tōmak im ba, Irooj, ikōṇaan loḷọkjeṇ. Amen. Kwōmaroñ ba, rikaki, ña ij jab pilo. Eṃool kwōj jab pilo. A ilo Jetōb, jet iien jej pilo. Amen. Bwe Baibōḷ ej ba ilo naan ko an Anij, Jisōs make ekar ba, tepil ej kapilo mejān armej. Amen. Bwe ren jab lo ṃool eo. Kwōj aikuj men in. Ij keememej juon iien ilo, ejjab etto, 5 iiō ko remootḷọk ilo Mājro. Jerbal in ministry eo ilo hospital. Jet iaami rejeḷā kake, kain eo ej itok jān Mājro. Eklejia ilo Rairōk ekōn jilkinḷọk ri jar ippān ri nañinmej. Aolep iien bwijin jar in jibboñ kōmij ilọk ñan hospital im jar ippān ri nañinmej. Ak iban meḷọkḷọk juon iien, kōm ar ilọk im ikar ṃōttan group in, kar kōṃṃan group, emān group, bwe ren etal ñan ward ko kajjojo im jar ippān ri nañinmej. Juon iaan group ko ikar pād ippāer, kōm ar ilọk ñan ippān juon eṃṃaan. Kōmij jañin kar tōpare. Kōmij jar wōt ippān armej ro ak ekar jutak jān men eo kinien. Ekar jerkakōlkōtak jān an kar babu. Im ekar reitok im ear kalimjek kōm im lo am jar ippān ri nañinmej rein. Kwōjeḷā ta ear kōṃṃane, kōmij itōn jar ekar laṃōj tok ñan kōm ba, itok im jar ippa bwe ikōṇaan mour. Amen. Ḷein ear jab roñjake wōt kōn Jisōs ke emaroñ kemouri. Ak kwōlo ekar jerbale tōmak eo an. Ekar jab pād wōt im ṃōj. Ekar jab bar kōttar. Ekar kōṇaan bwe en mour. Im kwōlo kōm kar jar ippān ri nañinmej ro im etal im jar ippān. Ke kōm wōj jej likūt peim ioon im jar ippān. Elōñ rikaki, elōñ ri tōl. Kōmij jar ippān eṃṃaan in. Ālikin am jar ippān kōn nañinmej in fiba eo an, pneumonia. Ekar deḷọñ kōn an kar fiba im eto an kar pād ilo hospital. IV ioon IV ioon IV, koṃeañ jeḷā kain eo ej deḷọñ ilo hospital. Ña eo juon ikōn deḷọñ hospital im eto aō diwōj. Ekwe ḷein ekar bar ioone. Ak kaṃṃoolol Anij. Kajjitōk eo an kōn tōmak eo an Irooj ekar ioone. Bwe kōnke ekar tōmak Anij. Ekar jab pād wōt. Ekar kōṇaan bwe tōmak eo an en ḷapḷọk ilo an kajjitōk bwe kōmin ilọk im jar ippān. Kōm ar likūt peim ioon, kōm ar jar ippān im tōmake im errā ippān kōn tōmak eo an. Ālikin am jar, ālikin wōt iien eo, ḷeo ekar jerkak im ṃōṃakūtkūt, im etetal im ekar ba, ña imour, ña itōn pukot nurse eo im ba ña idiwōj rainin. Ij jab bar kōṇaan pād lowaan hospital. Emour, etke? Tōmak. Amen. Jab underestimate tōmak eo aṃ. Ta eo emaroñ in kōṃṃane. Bwe Baibōḷ ej ba naan kein, eñin men eo naan in Irooj ej ba, pere, ñe ejjeḷọk tōmak, armej reban ta, kajubūruon Anij. Amen. Kōjeañ maroñ itok im bōk kuṇaadeañ ilo jerbal in an Anij. Kwōlo ñe eban ḷap tōmak, jeban tōmake. Ekwe, Anij ejjab jubūruon. Amen. Anij ejjab jubūruon. Jet iien ke elōñ ṃakūtkūt ko jemaroñ in kōṃṃan ilowaan eklejia. Elōñ wōnṃaanḷọk ko jekalimjeke. Ak jet iien jej letok elōñ men im bōḷake im limit-i kajoor an Anij. Ba emaroñ ke, amen. Jemeḷọkḷọk ke Anij an jerbal in. Im jemeḷọkḷọk ke men otemjej an. Im jemeḷọkḷọk ke eo emaroñ in kōpeḷḷọk kōjām ko me epen. Amen. Eo emaroñ kōpeḷḷọk opportunity ko me epen. Yet jej likūt bar ko ioon bar ko ioon bar. Im ba, o rikaki, jen bar lale. O tikōn, jen bar lale. Eṃṃan naan in. Kaṃṃoolol Anij. Kwōjeḷā ri tōmak rej jab pere. Ri tōmak rej jab kajjitōkin wōnṃaanḷọk ko Anij ej ba jen wōnṃaanḷọk kake. Amen. Kwōjeḷā āinwōt aō kar ba ilo abjek eo ilo āne jeṃaden, Jabdewōt iien Moses ekar kōṇaan leṃaanḷọk, im Anij ekar kōṇaan leṃaanḷọk armej ro, aolep iien rej kōṃṃan pere iṃaan. Rej lilik capacity in pere. Amen. Kajjitōk in Anij, kajjitōk in eṃṃaan in Anij. Juon iaan men ko ekabūroṃōj rainin ej waḷọk ilowaan eklejia, kajjitōk in eṃṃaan in Anij. Kwōjeḷā kwe juon ri tōl, juon iien kwōnaaj juon rikaki juon iien, juon iien Irooj emaroñ kōjerbal eok juon pastor. Kwōjeḷā jabdewōt men eo pastor eo aṃ enaaj jiroñ eok, kwōj roñjake ke, kwōj tōmake ke ej roñ jān Anij. Lale kwaar kajjitōk in e. Bwe e ej ri kapit an Anij. Amen. Ñe kwōnaaj uñūri, lale ta ṇe naan in Anij ej ba. Jabdewōt eo ej uñūr ri kapit ro an ewōr kauwōtata. Im ña ij jab pād ijin kōnke ikar kōṇaan. Ak Anij ekar jidik ṇe. Amen. Ia, ilukkuun kar yokwe Ṃajeḷ. Yokwe outer island eḷaptata. Wow, jikin ko relukkuun eṃṃan. Aelōñ ko ad. Eṃṃan ejjeḷọk āinwōt. Ak ij keememej ke ikar kalliṃur ñan Irooj. Inaaj ilọk ijo kwōkōṇaan bwe in ilọk ie. Inaaj ba ta eo kwōkōṇaan bwe in ba. Inaaj pād ijo kwōkōṇaan bwe in pād ie. Amen. Okay. Juon in legend eṃṃan. Im kwōjeḷā aolep armej ro me rekar juṃae eṃṃaan in Anij ilo abjek eo ilo āne jeṃaden, ejjeḷọk ekar deḷọñe aelōñ in kalliṃur eo. Bwe kōnke rekar ri juṃae. Im Anij edike ri juṃae. Amen. Eñin ṃool eo eklejia eo. Lale kwaar juṃae eṃṃaan in Anij. Jutak likin support e. Amen. Mekarta epen aṃ lo ke ewōr uwaak. Ak keememej bwe Anij ej kōjerbale. Amen. Keememej bwe kwōj pād ijo bwe kwōn katak. Āinwōt wōn eo ekar katak? Joshua ekar katak ippān Moses. Ekar jab kajjitōk in Moses. Kwōjeḷā jabdewōt iien Moses ear jilkin im ear ba, ilọk im earōñrōñ āne in Jeriko. Kwōjeḷā report an ear rọọltok kake, ekar jab report āinwōt ḷōṃaro jet. Ear jab rọọltok im ba, rikaki e, epen āne eṇ. Ewōr giant. Kōjeañ ejjab maroñ tōpare. Jemaroñ ke bar leṃaanḷọk schedule bar juon iien adeañ loḷọk āne in kalliṃur eṇ? Amen. Ejjab naan ko an kar Joshua kein. Ak ḷōṃaro 10, iaan Joshua im Caleb, ḷōṃaro wōt ruo rekar lukkuun in support e Moses. Raar lukkuun in jutak ippān Moses āinwōt juon aer ri tōl. Amen. Raar jab kajjitōk in e. Raar eọroñ naan in kapilōk im kauwe ko an. Im rekar jutak likin im roñjake im jab kautiej ainikieer. Amen. Ta eo ekar waḷọk ñan erro? Erro wōt iaan epepen ko me armej ro rekar complain ie, erro wōt rekar deḷọñ ilo aelōñ in kalliṃur eo. Etke? Kiiō rekar jeḷā pokake. Rekar jeḷā flow with the man of God. Amen. Raar jab juṃae. Raar jab wanlōñtak im kajjitōk in kajjitōk. Rekar jeḷā support e jerbal an Anij. Amen. Im ij kauwe aolep eklejia. Jabdewōt men eo kwōj roñjake jān ri tōl ro aṃ, jab juṃae er. Meñe epen, kwōn ba ña ij jutak likim āinwōt juon aō ri tōl. Im ña ij tōmak ke Anij ej kōjerbal eok, im ijeḷā ke ewōr juon men eṃṃan enaaj waḷọk. Meñe epen. Amen. Āinwōt ḷōṃaro rekar kajjioñ letok giant ro, im letok ba kōjeañ grasshopper, ak ḷōṃaro giant men raṇ. Jeban anjọ. Ak Joshua im Caleb rej itok im ba, Moses, kōjeañ maroñe. Jemaroñe in tōḷoñe āne eo im bōke. Amen. Ej aikuj in eñin attitude eo ippān aolep armej ro rej katak bwe ren ri tōl. Amen. Ḷoor ri tōl eo aṃ im ba, kwōj aō ri tōl. Jemaroñe. Jemaroñe. Bwe Anij ej pād ipped. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kwōmaroñ in jab ṃōṇōṇō bwe kwōj roñjake kain meḷeḷe rot in. Ak ṃool eo ṇe. Ṃool eo in. Im ña ij kajjitōk ippān aolep ri tōl. Jab pere Anij eo aṃ. Ḷoore, jerbal ñan e, meñe epen. Im enaaj waḷọk men in kapepen ko im kwōmaroñ in kalimjeke. Anij ekar kūr eok ñan jerbal in an. Ejjab kwe eo kwaar kūr e. Anij eo ekar kāālōt eok. Im kwōn jutak āinwōt juon ri tōl, juon eṃṃaan, juon kōrā in Anij, im tōl armej ro an Anij. Amen. Ilo ejjeḷọk compromise. Naan ṇe compromise ejjeḷọk kabodān ilo jerbal an Anij. Amen. Wōnṃaanḷọk, kōnono ṃool eo, tōl armej ro an Anij ilo ṃool. Juon iien juon raan, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Amen. Anij enaaj lelōñḷọk eok. Bwe naan in Anij ej jiroñ kōj ke ej juṃae ro ri utiej bōro, im ej lelōñḷọk ro rej kōttāik er. Amen. an Anij principle in. Im ñe kwōkōṇaan juṃae, aolep ro rekar kajjioñ in ukōt men in, Anij ekar jolōtlọk er. Amen. Juon iaer Herod. Herod ekar jab ṃōṇōṇō in leḷọk nōbar ñan Anij. Armej ro reḷak nōbar im ba ej kōnono āinwōt Anij, ekar ḷapḷọk an kōmmejeje ñan armej ro. Kwōjeḷā ta? Likakūrōk in lọjien ekar kañe im ṃane. Amen. Anij ekar allow e. Etke? Ekar lelōñḷọk e. Ta ej jab eñin jetōb eo ekar waḷọk ippān Lucifer ke? Kōn an lelōñḷọk e. Im Anij ej juṃae aolep ro rekōṇaan lelōñḷọk er. Kwōn jab bōk kain attitude in. Kōttāik eok im Anij enaaj lelōñḷọk eok. Amen. Ej itok wōt iien eo. Im Anij enaaj kōjerbal aolep ri tōmak ro ilo jerbal in an. Men eo rein jej aikuj kōṃṃane, tōmake im lōke, atartar ioon, ḷapḷọk ad tōmak Irooj. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj im nōbar e kōn an eṃṃan kōn ilo jota in. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ekar roñjake naan in Anij en ba amen.